Wari tabiba maya pumnamaku wilam channel asigi maikaydaigi Yekurena taramna ukchari Ngasishu Layan Sajik hariba marisuba tangkak udana lakchari Wari asibu kutsinnarakuna thauba moirangdagi Adudi maya wari asi amuk punna taminarasi Mathangi ayukni Hanagumna thabalaisu imungi thaba inkhang loina losilaba loiraba matung machanupagi kada changlaktuna Machanupa thaubabu haudoktpirami thaubasu mang nungairikanda mama thabalaina haudorakpada masu mamito phangli tawraga mamada asumna hairei kaino ima mi mang nungairikanda haudoraisibo mama thabalaina amu ado ichabu kari manglino thaubana amu mi haidobu yapote hairaga machindo nokfet tawrami Mama thabalaina amu hairei Imase nga phaba chalukhige ado nang maningi inkhonse khara tawramu adubu ngasai makai mama thabalaina haribadu thaubadi somda wakhal amada mangna nokfet tawraga leirami ngehakti thabalaisu kari khalubano khangde machanupa thaubada khon khara kanna imaki thauba hairaga laurei Thaubasu mamana kana larakpa aduda machu khangduna mamada karino ima thabalaina amu maningi inkhondo khara tawramo thaubana hoi he tawrage haudoktrusu adum chalu yadro mamana ne haudoktradi chatpado nungaithena tawbani thaubana adoima ngasidi kai jagada phadoino mama thabalaina ekhoina he phaba mafamdo nga leitra male aduna awangi ching khungi mafamdo aduda chatpa tare mama thabalaina ching khun mafam hairapado tabada ngasai makai thaubado uirum tawramba adu mamit mana lautoktuna mama thabalaida asumna hairei ima karino mi laifam kankraba mafamduda kamaina chatke hairino mama thabalaina aduburo Haujikti mi loina nga phanareda Songwanba singdo Haujikti mina loina singdokre Adunane imana loisin Adunane imana chatoise Thaubana aduima akhoi sondagi mi kana chatoino mama thabalaina mi budi akhoi sondagi nani memchaga akhoi ani khaktani adugi wadine imagi famdadi karimta he pakhabidese Atopa kundigi laktuini adunane imana isada karinta khandribase adudine ima amu chalage ko asi hairamlaga mama thabalaisu chakhirami thaubasu mama thabalaina chakhibadu masu yengaga lehawi haujikti thaubasu hawatuna machin maya chingduktuna loraba matung mamana thongamba chakto charaga masu Thaubasu imungdagi yampa ama lauthoaga inkhongi lebak tawrami manisu thaubagi manakta laklaga ngarangi mafam aduda chachi hairami thaubasu manina ngarangi mafam aduda chachi hairakpa aduda thaubana ita ngasidi ai chatpa yadau mandre manina amu ita kuiroi ngahak chaluraga amu phat halakseba thaubana ita ai lebaksu tawgudaba yamna lei aduga imasu nga phaba chatki aduna ngasidi itaw oina chatluro thaubana chatlaro herakpa aduda manina amu phare adu itaw adudi hayeng oina punna chatlasi hairaga manido thokhirami thaubasu manina thokiba adu nungaitana jingduna adum lehawi adubu matamna yadabanina machu nungaitana thabakto adum churami ikhangdana thaubagi yetki pambumduga chungraklami thaubana karinone matam chadana pambumsina amuk chunglaisibo asi hairaga thawani kaushili somdana kamdawri memcha thabalai amadi makhoi ani chingkhungi mafam tana laklami memchana thabalaida asumna hairami Inau, akhoi thaubadi kadaida chakhige
Mapan ipanja thopa yadriko. Thabalaina ise khangdrena tawrise. Hauji phau angang machadongna adum tawduna lei. Magi khanbade ise aise tumpham chafam khangdrabani. Memchana karisu khalunu de inaw khara leiraga mai wakhan tajarkani. Asi hai haina Thabalai memcha makhoi ani ching khungi mafam hariba mafam adu yaurami. Makhoi anina yaurapada mi ataidi nga phanaduna leirami. Thabalai amadi memcha makhoi anisu mayamna nga phanariba mafam aduda yaukshinduna nga pharami. Thabalai som nga pharaga lakpana ataisingna phariba adudagi khara lathoroklami. Thabalaina haima ichi memchadi kadaida lehrojano. Asi hairaga Thabalaisu som ngado pharaga lakpana haujikti mina changnabada kinaba mafam adu yokshilakami. Thabalaidi adusingdo amata khangjaba najade. Nga pharaga lakpana ngasu aduki matik mafam adudagi pharami. Mana ngado humaga lakpada magi makuta karino khangdaba ama nana lawa aduga yanasu chawba ama thengnarami. Thabalaina kainoni haujikidubo kari nga oibajano hairaga masu karisu khandana humaga ngado pharami. Mana sum humikanda magi maningda karino posak ama leibagum leirami. Thabalaina karinone. Lairen sajik hariba marisuba tangkak asi matang aswaida losinjari. Wari asi lithoksagiba matamda soikiba lanchiba yawarsu tabiriba mayamna ngakpigani.